Di bawah hamparan laut tropis yang berkilau seperti kaca cair, cahaya matahari menembus permukaan air dan pecah menjadi ribuan garis keemasan. Arus bergerak perlahan, seolah bernapas, mengayun padang karang yang membentang seperti kota kuno yang tumbuh dari dasar samudra. Di sini, di antara lekukan terumbu dan taman anemon yang berdenyut lembut, kehidupan berputar dalam irama yang tak pernah benar-benar diam. Laut bukan sekedar hamparan air asin. Ia adalah panggung luas, tempat takdir ditulis tanpa suara, dan setiap makhluk memainkan perannya dengan ketepatan yang diwariskan oleh waktu. Terumbu karang adalah arsitek sekaligus penjaga dunia ini. Ia membangun dinding, lorong, dan celah-celah kecil tempat cahaya menyelinap dan bayangan bersembunyi. Di antara tentakel anemon yang bergoyang, seperti hutan beracun yang indah, tersembunyi sebuah keluarga kecil yang tampak kontras dengan latar biru yang tak berujung. Tubuhnya jingga menyala, dihiasi garis putih tegas, seolah dilukis dengan tangan yang hati-hati. Dialah ikan badut, atau yang dikenal dunia sebagai clownfish, makhluk mungil yang dalam diam menyimpan salah satu rahasia paling menakjubkan di lautan. Perlahan, dunia di sekelilingnya terasa semakin dekat. Tirai tentakel beracun bergoyang membuka dan menutup, memperlihatkan tubuh kecil yang bergerak tanpa rasa takut. Ia meluncur di antara helaian anemon, menyentuhnya dengan kulit yang terlindungi lapisan lendir tak terlihat. Hubungan mereka bukan kebetulan. Ia adalah perjanjian sunyi yang terjalin dari generasi ke generasi. Anemon menghadirkan sengat mematikan sebagai benteng, sementara sang ikan badut membersihkan sisa-sisa dan mengusir penyusup yang berani mendekat. Di dunia yang keras, mereka menemukan cara untuk saling menjaga. Dalam koloni kecil ini, ada aturan yang tak tertulis, namun mutlak. Seekor betina yang lebih besar memimpin dari pusat anemon. Gerakannya tegas dan penuh wibawa. Di sisinya, seekor jantan setia mengikuti dengan jarak hormat. Di bawah mereka, beberapa individu yang lebih kecil menunggu, diam dalam hierarki yang rapuh. Ukuran tubuh menentukan peran, dan peran menentukan nasib. Tak ada mahkota, tak ada suara komando, hanya naluri dan keseimbangan yang dijaga dengan ketat. Sang betina adalah jantung koloni. Tubuhnya paling besar, warnanya paling terang, dan keberadaannya menjadi poros bagi seluruh kehidupan di sekitarnya. Ia bukan hanya pemimpin, ia adalah simbol kesinambungan. Setiap gerakan ekornya mengusir ancaman kecil, setiap putaran tubuhnya menegaskan wilayah yang tak boleh dilanggar. Di dekat dasar anemon, butiran telur menempel pada batu karang, berkilau lembut dalam arus. Sang jantan menjaganya dengan kesabaran yang nyaris tak terlihat, mengipasi telur-telur itu agar tetap kaya oksigen, mengusir partikel yang mencoba menempel. Dalam dunia kecil ini, cinta bukanlah puisi, ia adalah kerja tanpa henti. Namun, laut selalu menyimpan kemungkinan kehilangan. Seekor pemangsa melintas di kejauhan, bayangannya panjang dan menggetarkan. Terumbu yang tampak damai dapat berubah menjadi arena perburuan dalam sekejap. Seekor kerapu besar mengintai dari celah karang, matanya dingin dan tak tergesa. Gerakannya lambat, tetapi setiap inci tubuhnya adalah ancaman. Ikan-ikan kecil yang terlalu jauh dari perlindungan dapat lenyap tanpa jejak, menjadi bagian dari siklus yang tak pernah berhenti berputar. Ketika bahaya mendekat, ikan badut tidak melawan dengan kekuatan, melainkan dengan strategi. Ia menyelam lebih dalam ke dalam tentakel anemon, menari di antara racun yang tak mampu disentuh pemangsa. Anemon mengembang,
seolah memahami perannya sebagai benteng hidup. Di hadapan sengat yang mematikan, kerapu memilih menjauh. Bagi ikan badut, perlindungan bukan sekedar tempat berlindung. Ia adalah garis tipis antara hidup dan lenyap. Namun konflik terbesar dalam koloni ini bukan hanya datang dari luar. Ia bersemayam dalam hukum alam yang tak terlihat. Jika sang betina pemimpin, penjaga, pusat kehidupan menghilang, maka dunia kecil ini tidak runtuh. Ia berubah. Di antara para jantan, yang terbesar akan perlahan mengambil peran baru. Tubuhnya akan bertransformasi, hormon-hormonnya menulis ulang identitasnya. Ia akan menjadi betina. Di lautan, perubahan bukanlah kelemahan. Ia adalah strategi bertahan hidup. Transformasi ini terjadi tanpa upacara, tanpa perayaan, namun dampaknya menggetarkan seluruh koloni. Yang tadinya mengikuti, kini memimpin. Yang tadinya menjaga, kini menjadi sumber kehidupan baru. Seekor jantan yang lebih kecil naik satu tingkat, mengambil posisi yang kosong. Hierarki tersusun kembali seperti pasir yang dirapikan ombak. Dalam sunyi, ikan badut menunjukkan bahwa jenis kelamin di dunia mereka bukanlah batas yang kaku, melainkan bagian dari keseimbangan yang lentur dan cerdas. Perubahan itu terasa perlahan namun pasti. Gerakan yang dahulu ragu, kini menjadi tegas. Ukuran tubuh bertambah, sikap menjadi lebih dominan. Ia bukan lagi bayangan dari pemimpin sebelumnya, ia adalah kelanjutan. Dalam ruang anemon yang sama, kehidupan menemukan jalannya untuk tetap berlangsung. Laut tidak memberi ruang bagi kekosongan terlalu lama. Setiap celah akan diisi. Setiap kehilangan akan memicu penyesuaian. Di sekeliling mereka, ekosistem terus berdenyut. Ikan-ikan kecil melintas seperti kilatan cahaya. Udang-udang pembersih menari di atas karang. Dan bintang laut merayap tanpa suara. Semua terhubung dalam jaringan yang rapuh, namun kuat. Ketika suhu air naik dan karang memucat, ancaman yang lebih besar mengintai. Ancaman yang tak memiliki gigi atau sirip, tetapi datang dari jauh, dari dunia di atas permukaan. Pemutihan karang mengubah taman warna-warni ini menjadi lanskap pucat yang sunyi. Anemon kehilangan vitalitasnya. Dan perlindungan yang dulu pasti kini menjadi rapuh. Bagi ikan badut, perubahan lingkungan adalah ujian yang tak terlihat namun terasa. Tanpa anemon yang sehat, mereka menjadi rentan. Tanpa karang yang kokoh, rumah mereka runtuh perlahan. Disinilah keseimbangan diuji, bukan hanya antara pemangsa dan mangsa, tetapi antara manusia dan laut. Setiap kenaikan suhu, setiap polusi yang mengalir ke samudra, mengukir dampak yang menjalar hingga ke koloni kecil ini. Dan tetap saja, di tengah ancaman yang membayangi, ikan badut terus berenang di antara tentakel anemon. Ia menjaga telur-telurnya, membersihkan rumahnya, mempertahankan wilayahnya. Ia berubah ketika perlu, menyesuaikan diri ketika takdir menuntutnya. Dalam tubuh mungilnya, tersimpan pelajaran tentang fleksibilitas, tentang keberanian untuk menjadi sesuatu yang berbeda demi kelangsungan hidup bersama. Seekor pemangsa mungkin datang dan pergi, seekor pemimpin mungkin hilang, terumbu mungkin memucat, dan arus mungkin berubah. Namun selama masih ada anemon yang bergoyang dan telur-telur yang menempel pada batu, kisah ini akan terus berlanjut. Laut menulis ulang perannya tanpa tinta, tanpa suara, hanya dengan gerakan dan waktu. Di dunia ikan badut, identitas bukanlah penjara. Ia adalah jembatan. Perubahan bukanlah akhir, melainkan cara alam memastikan bahwa kehidupan tetap menemukan jalannya. Di antara racun dan warna, di antara ancaman dan perlindungan, makhluk kecil ini mengajarkan bahwa keseimbangan tidak selalu lahir dari kekuatan. Kadang, ia tumbuh dari kemampuan untuk berubah.
Dan ketika cahaya terus menari di permukaan laut, memantulkan kilau yang sama seperti ribuan tahun lalu, koloni kecil itu tetap bertahan. Seekor ikan badut melintas di antara tentakel. Tubuhnya jingga menyala seperti bara kecil di kedalaman biru. Ia bukan sekedar penghuni terumbu. Ia adalah simbol dari rahasia laut yang paling lembut dan paling kuat, bahwa kehidupan dalam segala bentuknya selalu mencari cara untuk terus ada. Laut tidak berbicara dengan kata-kata, namun melalui ikan kecil yang mampu mengubah dirinya demi keseimbangan. Ia berbisik kepada kita tentang adaptasi, tentang ketahanan, dan tentang tanggung jawab yang tak terlihat. Di kedalaman yang sunyi ini, alam sedang bercerita, dan jika kita mau mendengarkan, kita akan menyadari bahwa setiap perubahan, sekecil apapun, adalah bagian dari simfoni besar yang menjaga dunia tetap hidup.